panagtalon ti pagbibiyag mi, pagay ti mulmulam mi, adu arigat ti sagrapen mi, sakbay panagaapit mi. Tilas od ti makatawan, once or twice nga apitan, no awan ti sideline mi, ay ket mangurkuranges kami. No ket dumteng ti didigra, maditsyempo na taadda bagyo na, swertem no malasatan na, tapno addanto ti maapit na. Ngumno ti bagyo ket napigsa, dagi jay pagay agtumbada, maregreg ti bunga na, basiton ti maparwarna. Nasayang dagiti bannog mo, sapay nagninati abono, amin nga agas amausar mo, presyo daket ngimmato. Inton apan mun ilako, nagbabamet iti presyo, dimpay na subbot ti gastos mo, awan payen ti abasto. No awan dagiti mannalon, di pay awan met ti kanan yon, ngumato kumamot ti presyo, singna ay mi